إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. Muhtaram wa mukarram wa muazzaz samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí aijja onorar samne Suratul Arafor uggwá ayat loiyaré házir óiyi, híba óilde 159 nombor ayat. Allah subhanahu wa taala toufik dile, inshallah, biiznillah, ei ayat ibár kissú tafsir torjuma boyan goríyum. Onora yar agor dorosor mazé fúinno, 158 nombor ayat zibá niki accíl, ibá uggwá jumla mutareza hísabe accíl, zibáre Allah subhanahu wa taala Bani Israilor kissá ókkolor dormiyanor mazé Allah subhanahu wa taala nazil goijjé ayat ibá. Ayat ibár mazé kiyóre boyan goijjé de héen hoilé, onora híin age fúinno, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor resalotor umumoré boyan goijjé. Yáni nobi akhiruzzaman Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibá asé, ibáre hono koumolla hás gorí, hono decólla, hono cóorolla hás gorí, héndilla ibáre rosul bana no za, bolke ibáre kiyamot foijjonto zedún insán duniyar mazé aibó, beggúnolla buli ibáre rosul bana giyé, bolke jinnotolla dua. E Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor resalotor umumoré boyan gora giyé 158 nombor ayator mazé. Ehón 159 nombor ayat zibá niki ehón onorar samne telawot goillám, ayat ibáttu arambottú Bani Israilor kissá cúru ór, zeén niki yar agottú Bani Israilor kissá soli aiccé. Te ibár mazé Allah subhanahu wa taala formadde 159 nombor ayator mazé, "ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون." Ayator lafzi torjuma óilde endilla, Allah taala formadde ayat ibár mazé, hóde, "ومن قوم موسى." Musar koumor bútore ummatun, hóde uggwá jamaat asé, yáto uggwá firka asé, uggwá taifa asé, endilla uggwá jamaat, endilla uggwá firka Musar koumor bútore asé de Allah taala hoódde, "يهدون بالحق", ze tará hókkor uore sole, يهدون, yáni يهتدون, tará hedayet yafta, tará hedayetor uore asé de manúic, hítara hókkor uore táke de manúic, yáto يهدون yáni oinno maincóre tará hókkor sáñte rahnamai gore, hók rasta dahá. Torjuma dinúa goillám, ziín tafsil muntú aiyér. Hóde héndilla uggwá jamaat asé Musar koumor bútore, bála manúic. "وبه يعدلون، وبالحق يعدلون." Ar manúic endilla de, hítara hókkor sáñte tará adol gore, tará insaf gore. Eddúr óilde lafzi torjuma. Yar baade añára kessú alfazor tahakiyat de tafsir sai. Uggwá lafz sai de ummatun. Ummatun zibá niki asé, ummot hoó de lafz ibá Qurane Kerimot ar sunnote Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yáni hadisor mazé, Quran de hadisor mazé lafz ummot ibáre hokkán maanalla buli istemal gora giyé. Ekkán maana óilde ummatun bamaana muddatun. Ummot bamaana muddat, ummot bamaana amad. Zeén niki Suratu Hudor 8 nombor ayator mazé, "ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة." إلى أمة معدودة, yáni إلى مدة معدودة. Héndilla Suratu Yusufor 45 nombor ayator mazé, "وادكر بعد أمة." وادكر بعد أمة, ibár maana óilde وادكر بعد مدة. Ziyán zoriya buzí faillám de añára ummot bamaana muddot, ekkán maana yián. Ar ekkán dusára maana óilde, e lafz ummot ibáre baáz zagar mazé imamor manar mazé estemal gorá giyé. Endilla uggwá imam, zibár ekteda gorá za, zibár oinno maincé etteba goré, zibá oinno maincólla bóli pecowa bone. Héndilla imamor manar mazé yó ummot ibá estemal gorá za. Zeén niki Suratun Nahalor 120 nombor ayator mazé Allah subhanahu wa taala Ibrahim alaihissalamor cánor mazé formadde, "إن إبراهيم كان أمة." "إن إبراهيم كان أمة" ibar maana óilde, "إن إبراهيم كان إماما مقتدى به." Ibrahim ibá imam accíl, ibá maincór pecowa accíl. Eén imam accíl de zibár ekteda gorá za, zibár maincé ekteda goré, etteba goré, héndilla uggwá imam accíl, hé maana. Ummotor arekkán maana óilde, ummot ibáre baáz zagar mazé millotor manar mazé, dinor manar mazé, mozhabor manar mazé estemal gorá za. Zeén niki Allah subhanahu wa taala Suratuz Zukhrufor 23 nombor ayator mazé muchrikín ókkolor sombonde Allah hóbor dedde, hóde muchrikín ókkole hondilla hoitó hoilé, "إنا وجدنا آباءنا على أمة." Allah taala hóde muchrikín ókkole endilla hoitó ya, "إنا وجدنا آباءنا على أمة." Ibá على أمة, ibár maana óilde على ملة، على دين, hé maana. Ummotor arekkán maana óilde, ummot ibáre baáz zagar mazé jamaator manar mazé estemal gorá za. Zeén niki e Suratul Arafor ayat ibá, zibá añárar samne asé 159 nombor ayat, ibár mazé lafze ummot zibá niki aiccé, ibáre jamaator manar mazé estemal gorá giyé. "ومن قوم موسى أمة", yani "ومن قوم موسى جماعة". Musar koumor bútore endilla uggwá jamaat asé, e maana. Héndilla Suratul Qasasor 23 nombor ayator mazé só, Shuaib alaihissalamor kissar mazé Allah subhanahu wa taala formadde, "ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة." Héntu ummot ba maana jamaat. "وجد عليه أمة", yani "وجد عليه جماعة". Yáto ummot ba maana koum. "وجد عليه أمة", yani "وجد عليه قوما". Diniyan ibáribo. Héndilla Suratun Nahalor 37 nombor ayator mazé, "ولقد بعثنا في كل أمة رسولا". Yíanor mazé yó ummot ba maana jamaat, yáto ummot ba maana koum. "ولقد بعثنا في كل أمة رسولا", yani "ولقد بعثنا في كل جماعة رسولا، في كل قوم رسولا". Diniyan ibáribo. Héndilla Suratu Yunusor 47 nombor ayator mazé, "ولكل أمة رسول", yani "ولكل جماعة رسول", yáto "ولكل قوم رسول". Jamaator manar mazé, ya koumor manar mazé yó ummot ibáre estemal gorá za. Ummotor arekkán maana asé de firqa de taifa. Zeén niki ei Suratul Arafor 159 nombor ayat zibá añárar samne asé, ayat yían mazé lafze ummot zibá aiccé, ibár tafsir baáze mufassirin ókkole jamaat héyar goijjé, zeén niki ehón hoilam. "ومن قوم موسى أمة", yani "ومن قوم موسى جماعة". Ar baáze mufassirin ókkole firqa de taifa hoiyére ibár tafsir goijjé. "ومن قوم موسى أمة", yani "ومن قوم موسى فرقة". Yáto "ومن قوم موسى طائفة". Hé maana. Héndilla Suratu Ale Imranor 113 nombor ayator mazé, "من أهل الكتاب أمة". Híyanor mazé yó ummot ba maana jamaat. "من أهل الكتاب جماعة", yáto ummot ba maana firqa de taifa. "من أهل الكتاب فرقة، من أهل الكتاب طائفة", hé maana. Ummotor arekkán maana asé de, "أمة" yani "نوع وصنف". Ummot bamana no, ummot bamana sinf, kisimor manar mazé. Jama óile, umamun óile, umamun bamana anwaun, asnafun, hé mana. Zeén niki Suratul Anamor 38 nombor ayator mazé, وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم. إلا أمم أمثالكم، يعني إلا أنواع أمثالكم، إلا أصناف أمثالكم، hé mana. Hulasa hotá óilde, Kuran ar de hádisor mazé lofzo ummot ibáre mutaaddad manar mazé estemal gorá giyé. Héçe bútottún añárar sámne zibá ayat asé, 159 nombor ayat, Suratul Arafor. Ibár mazé zibá niki lofzo ummot aiccé, ومن قوم موسى أمة hoódde, ibáttun mana honnán murad en óile, ziyán er agottú hoiyí, baáze mufassirin ókkole ibáre jamaatun hoiyaré ibáre tafsir goijjé, ومن قوم موسى أمة، yani ومن قوم موسى جماعة. Musar koumor bútore endilla uggwá jamaat asé, hé mana. Ar baáze mufassirin ókkole firqa de taifa hoiyaré ibár tafsir goijjé, ومن قوم موسى أمة، yani ومن قوم موسى فرقة، ومن قوم موسى طائفة. Te mana iín karib karib endilla, iín beggún sóhi. Ar uggwá jumla zibá niki يهدون بالحق aiccé, añára ibá sai. Ei jumla ibár tinnúa tafsir óibo. Uggwá tafsir óilde zibá Imam Ibne Jarir Tabari rahimahullah goijjé. Imam Ibne Jarir Tabari rahimahullah formadde hoódde ibá يهدون, ibá يهتدون or manar mazé. يهدون بالحق، yani يهتدون بالحق. Allah Taala formadde Musar koumor bútore endilla uggwá jamaat asé de, endilla uggwá firqa asé de, zibá hedayet yafta, hítara hedayetor uore asé de manúic, hítara hókkor uore sole de manúic. Yíanore aró wazahat gorí ar Imam Ibne Jarir hoódde hondilla, hoódde يهتدون بالحق، يعني يستقيمون عليه ويعملون به. Manúic ín hókkor uore mustaqim táke, daim kaim táke, ويعملون به, hókkor sáñte tará amol goré. Uggwá tafsir ibá. Ar uggwá tafsir zibá Imam Ibne Kathir rahimahullah goijjé. Imam Ibne Kathir rahimahullah hoódde hondilla, hoódde يهدون بالحق, ibár mana óilde يتبعون الحق. ومن قوم موسى أمة، يعني ومن قوم موسى طائفة يتبعون الحق. Hoódde Musar koumor bútore endilla uggwá taifa, endilla uggwá firqa asé de, ze tará hókkor etteba goré. يهدون بالحق، yani tará hókkor etteba goré. Ar uggwá tafsir óilde zibáre baáze mufassirin ókkole goijjé, zeén niki Imam Bagawi rahimahullah, Allama Saadi rahimahullah, aró kessú mufassirin ókkol asé eçé. Itará hoódde يهدون ibá يرشدون or manar mazé. Ar ekzonore hók rasta dahón, rehenumai gorón. Hé mana. Tóile héttor mazé ayator motolob óibo de Allah Taala formadde, Musar koumor bútore endilla uggwá jamaat, endilla uggwá firqa asé de, zitará يرشدون بالحق, hítara oinno maincóre hókkor rehenumai goré, hókkor ikká rasta dahá. Maincóre hók rasta dahá. ويدعون إلى الحق, maincóre hók rastar ikká dawot de. De hé mana. E tinnúa tafsir failam, ziín karib karib de asé mana dilla. Híyar baade hoódde Allah Taala, وبه يعدلون. وبه يعدلون، yani وبالحق يعدلون. Hoódde jamaat ibá endilla de, zibáye hókkor sáñte adol goré, hókkor sáñte insáf goré. Yani oinno maincór zodi honókkan koza gorá foredde óile, honókkan faisala gorá foredde óile, hodún maincór bútore ektelaf óiye, zogora fosad óiye, hítarar sombonde koza gorá forer, faisala gorá forer, héndilla óile, hoódde itará adolor sáñte, insáfor sáñte faisala goré. E héndilla hodún manúic Musar koumor bútore asé, ziín nize yó de asé hedayet yafta, sóhi rasta uore sole, oinno maincóre sóhi rasta, hók rasta dahá, ar hítara adol goré, insáf goré. ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. Suratul Arafor 159 nombor ayat, zibá añárar samne asé, zibár ehón añára tafsir torjuma fúnilam. E ayat ibále Allah subhanahu wa taala ekkán cubár ezala goijjé. Híyan kiyán hoilé, Suratul Arafor mazé, héndilla aró oinno oinno sura ókkolor mazé Allah subhanahu wa taala Boni Israilor beca beci maayib ókkol boyan goijjé. Hítarar bútore hodún aibor ciz ókkol, burai ókkol, hárabi ókkol, hítarar naformani, beyadobi ókkol Allah taala beca beci boyan goijjé Kuran Korimor mazé. Zeén niki Suratul Arafor 148 nombor ayator mazé, واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار. Musa alaihissalam zettór mazé Jabal Turor mazé giyé, Allar ebadot goríbolla, Allar hañsé dua goríbolla, munajat goríbolla, salic dibolla zettór mazé giyé, eçé Samiriye goru sók uggúa banai félaiyé. Goána loi, zewar loiyaré, cúna loiyaré goru sók uggúa banai félaiyé. Híba teiye fuza goijjé, ar hodún maincé tar etteba gorí goru sók íba fuza gorí félaiyé, Allar sáte cirik gorí félaiyé. Ziín onora age faiyó. Hoto, hoto boro hárabi tará só, hítara Allar sáte cirik gorí félaiyé. Héndilla aró ítara arekkán enheraf só, ei Suratul Arafor 138 nombor ayat. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. E Boni Israil iín Misiror mazé accíl de ottór mazé Ferounor hator mazé tarár gulami zindigi accíl. Hítara gulami zindigi goijjé Misiror mazé. Allah taala zettór mazé Ferounor adde, Ferounor loskororé doriyar mazé dhufai mariyaré, ítararé doriya far goré diyé. Ítara zettór mazé Sinar ekule foóñiccé goi, Cámor ekule, ítara zettór mazé gulamiyotottú neeliyaré azadiyotor mazé zettór mazé aiccé, hurriya zettór mazé faiyé, ítarar hálot bodoli giyé goi, ítara bigori giyé goi. Ítarar bútore dini enheraf ai giyé goi. Héçe hodún koum de asé, endilla lot faiyé de, ze tará butor muúntu boi táke, but fuza goré. Hín dekíyaré Musa alaihissalamore sual gorédde, قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. Hóde ítarattú zendilla mabud ókkol asé, ítara ínor fuza goré, hóde añárar uggúa endilla mabud banai de, hóde añára fuza goittám. Nauzubillah, ítara gairullah fuza goríbolla sual gorí félaiyé. Iín óilde dinor boro enheraf ítarar. Hé ki somot arekkán tarár hárabi, arekkán aib só, Suratul Maidar 24 nombor ayat. فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. E Boni Israil Misiror mazé accíl de hé zomana híbar mazé, ítarar ziyán abai woton Filistin asé, yíanor mazé koume Amalekar kobza óiye goi, zetará kuffar accíl, mucrikin accíl, beci jabbar koum accíl. Zettór mazé ítara doriya faraiyaré Cámor mazé aiccé, Sinar mazé zettór mazé foóñiccé goi, ítaralla Allar torfóttu hukum aiccé de hondilla, Musa alaihissalame fúnai diyé, Allah taala tuáñrare hoiyé de, tuáñrare aijja koume Amaleka loi jihad goríyaré, hítarar loi mukabela goríyaré, tuáñrar wotonore tuáñra azad gorí lo. Héttor mazé ítara hottór beyadobi goijjé só, ó Musa, hóde koum híba loi hóde añára jihad gorí faittám no. Sáf gorí inkar gorí félaiye. Aró hoto boro beyadobi goijjé só, hóde, فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. Ó Musa, tuñí loi aré tuáñr Rob loi, tuñí loi aré tuáñr Allah loi zaiyóre tuáñra jihad goró goi, hóde añára yían boi táiggum. Hoto boro beyadobi só Boni Israilor. Héndilla arekkán só, Suratul Bakarar 55 nombor ayat. لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة. Musa alaihissalam zettór mazé Jabal Turor mazé giyé salic diyolla, héçe 70 gua manúic fúañti loi giyé, ziín onora age faiyó. Ei Jabal Turor mazé Allah subhanahu wa taala Musa alaihissalam loi bela wasita, direct hotá hoiyé, firistar wasita sára. Híyar bade Musa alaihissalamore Tourat diyé. Zettór mazé koumore hoilé, Allah taala añár loi direct hotá hoiyé, Tourat diyé, Allah ede asé tuáñralla ahkam ókkol diyé, zettór hoilé, fir 70 gua manúic ziín fúañti loi giyé tarare. Ítara hoódde, لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة. Ó Musa, Añára hoódde tuáñr hotá iínoré, Allaye tuáñlla hotá hoiyé hoódde, Tourat diyé hoódde, iínoré hoódde añára etún foijjonto añára biccác nogoríyum, zetún foijjonto Allaré añára sóke nodekí. Allaré sóke dekíle tói baade añára tuáñre biccác goríyum, noóile biccác gorí nofaríyum. Hoto boro beyadobi só. Héndilla aró só, Suratul Bakarar 61 nombor ayat. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Ayat ibár mazé e Bani Israilor hokkán burai Allah taala boyan goijjé. كانوا يكفرون بآيات الله, hoódde itará Allar ayat ókkolor sáñte kufuri goittó itará. ويقتلون النبيين بغير الحق, nahók itará Allar nobi ókkolore kotol goittó. Hoto boro goddar accíl só. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Itará Allar naforman accíl, عصوا. Allar sáñte tará becá beci naformani goittó. وكانوا يعتدون, itará hók tajawuz goittó de manúic. E endilla endilla Suratul Arafor mazé yó, aró oinno oinno sura ókkolor mazé yó, endilla Kurane Kerimor muktalif makamator mazé Allah taala Bani Israilor endilla becá beci burai ókkol, maayib ókkol, hítara beyadobi ókkol, gustakhi ókkol zettót boyan goijjé, tóile duniyar insan ókkolor zehénor mazé ekkán cúba foida óiye de hondilla, Bani Israil hodin beggún endilla beyadob de falla, beggún naforman de falla, endilla beggún hóraf de falla, beggún bura de falla hoiyére ekkán cúba foida óiye. E cúba híyan Allah taala ezala gorédde Suratul Arafor 159 nombor ayat ibá loiyaré. Ki hoór? ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. Allah taala hoódde, Bani Israilor bec hissá manúic héndilla naforman óiliyo, beyadob óiliyo, gustakh óiliyo, lekin tarár bútore kessú manúic, añçta manúic, uggúa jamaat, uggúa firka endilla accíl de, hítara hedayetor uore accíl manúic. Nize yó hedayet yafta, oinno maincóre tará asé hók rasta deháito, hítara adol goittó, insaf goittó, héndilla bála manúic ó tarár bútore kessú accíl. Yián to arekkán hotá zanibar asé de ki hoilé, e kessú manúic Bani Israilor bútore hókor uore accíl, Allah taala héen hoódde, e manúic iín Musa alaihissalam zomanar mazé accíl, bec hissá manúic beyadob óiliyo, kessú manúic hedayetor uore accíl, hítara Tourator córiyotor uore tará soillé, hítara goru só fuza no goré, cirik no goré, touhidor accíl. Héndilla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zomanar mazé aiyóre yó, e Bani Israil ókkolor bútottun kessú manúic hítara iman aní félaiyé, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor uore iman aní félaiyé, Kuranor uore iman ainné, Islam kobul gorí félaiyé, hítara córiyote Muhammodiyar uore soillé. Héndilla hodún manúic accíl, bála manúic, hókor uore accíl, e hítarar sombonde Allah taala hoiyé de, ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. Hétalla manúic iínottún asé, dinigín murad óibo. Musa alaihissalamor zomanar mazé ziín niki hedayet yafta manúic accíl, hítara yó murad óibo. Héndilla Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé aiyóre hítarar bútore ze maincé iman aní félaiyé, manúic híine murad óibo. Zeén niki Abdullah ibn Salam radiyallahu anhu, zibá uggúa Yahudi ókkolor boro alem accíl Modinar mazé, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor lot fairar iman aní félaiyé, Islam kobul gorí félaiyé, zibár jonnotor bacárot asé. Héndilla híbar dóilla aró kessú héndilla Yahudi ókkol, tará Islam kobul gorí félaiyé, tará hedayetor uore accíl. Ei beggún murad óibo. Arekkán hotá zanibar asé de, ayat ibár mazé niki Allah subhanahu wa taala Bani Israilor kessú maincór estekamotore boyan goijjé, itará hedayet yafta accíl de, dinor uore accíl de, híyanore boyan goijjé. Héndilla Kurane Kerimor mazé aró kessú héndilla ayat ókkol asé, ziínor mazé hé Bani Israilor kessú manúic ziín hedayet yafta accíl, hítarar estekamotore boyan gorá giyé de. Zeén niki Suratu Ale Imranor 113 nombor ayat, 114 nombor ayat, ar 199 nombor ayat. Héndilla Suratul Qasasor mazé 52 nombor ayat, 53 nombor, 54 nombor. Héndilla Suratul Baqarar 121 nombor ayat. Héndilla Suratul Israr 107 nombor, 108 nombor, 109 nombor. E ayat iín beggúnor mazé e Bani Israilor bútore ziín niki tura gorí manúic hedayet yafta accíl, hítarar estekamotore boyan gorá giyé. Tóile ziín zira buzá de Bani Israilor aksor manúic beyadob óiliyo, naforman óiliyo, lekin kessú bála manúic tarár bútore accíl, Musa alaihissalamor zomanar mazé yó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé yó. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomana lofai zetará Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor iman aní félaiye, Islam kobul goijjé, hítara age Musa alaihissalamor córiyot uore accíl, Tourator córiyot uore accíl. Héndilla ar hodún manúic Boni Israilor bútore Isa alaihissalamor córiyot uore accíl, Injilor córiyot uore accíl. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam lofai iman aní félai Islam kobul goijjé. E endilla ahale kitab zetará asé, ítarar sombonde sóiyi hádisor mazé aiccé de Allah taala ítarare dabol ajor dibo. Zeén ki uggwá sóiyi hádis zibáre Imam Bukhari rahimahullah rewayat goijjé, Sahihul Bukharir mazé 97 nombor hádis. قال عامر الشعبي: حدثني أبو بردة عن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لهم أجران. رجل من أهل الكتاب آمن بنبيه وآمن بمحمد صلى الله عليه وسلم، إلى آخر الحديث. Hádis ibá lamba, héntu ziyán zorurot óiye híyan aní diyan tuwa. Hádis ibár mazé ahale kitabor manúic zetará hítarar nobir uore iman ainníl, hítarar nobir córiyotor mazé soillé, Musa alaihissalam córiyotor soillé, Isa alaihissalam córiyotor soillé, Tourat ar Injilor córiyotor soillé, ar motto Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zettót lofai faiyé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam iman aní félaiye, Kuran uore iman aní félaiye, córiyote Muhammadiyare kobul gorí félaiye, e endilla manúic inor sombonde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, Allah taala ítarare dabol ajor dibo, لهم أجران. Kiyólla? Hítara foila uggwá nobir córiyotor accíl. Ar motto yá zettót ar uggwá nobir córiyotor zettót mazé tará aigiyé goi, yíanore zettót kobul goijjé, Allah taala hítaralla ki dibo? Dabol ajor dibo. E hítarar cánor mazé hoódde Allah taala, يهدون بالحق وبه يعدلون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.